Hi. Hello, welcome back kuri ase family members khan, apuna kinka ase? Acha, moi etu video tu koile mane alak important eneka nohoi, hoile bi eni moi last time bosti ja laga na, eni January, February laga hobo, to etu la video olop loi na rakha la moi etu hali bole ase. Etu karne kunba tu ki khan video dalise koile, last time ekta video dalisile moi, video, short video maiki mojon banai kena, to kunba tu phone kurina jokham bi paise naki eneka bi phone kuri ase, etu para nabuja khan thaka karne, aro kunba tu koi bosti te ahi kena ase naki eneka ulta pulta noholibo karne moi etu koi di ase. Etu moikhan eni bosti te ja time te etu bera laga ase, etu karne eni apuna ke bi eni dikhai dibole mon, etu karne hala la ase de. Etu video sabi aro enjoy kuribi de. Yate etu maiki la dada ase de, eman bhal para banai ase. Aji moikhan kiba de jabole ase, ekdam tasty de dikhi ase. Aro tate moi maiki la didi la mota. Mota. Hi, koi na. Tai tu kiba, ki koi, kochu min kuri ase. Bishi tasty ase. Aro tai jun bi church te kam kura la ase de. Aro tui? Ki, moi etu yangchak aji khabole ase, thik ase? Nga kim malak de. Ki sob chilibole ase naki? Etu sob chilibo, aro thik pa khabo. Aro etu kati na thaka. Etu bi yangchak ase. Ki koi etia, chaphan lok koi na, tate jabole ase, etu jaga te na. To etu karne kha lua khan preparation kuri ase. Etu khai kena moikhan jabole ase, aro etu jaga toh bishi bhal ase, aro bishi sundor ase. Ekdam moikhan ekla nohoi hoile bi ni, foreign manu khan bi ahi kena, bahar la manu khan bi ahi kena, tate sai thake. Piche te pongja bishi moi apuna ke jaga toh dekhai dibo. So, eni sai kena thakibi, yate moikhan kha lua ready kurina. Yate ase. Bishi bhal ekta toh bosti manu ase, sob mota khan para kha lua bi banai, maiki la kam ase nai, sob manu mili kena banai, etu hisab se bishi khushi pai. Hi le kono sa kai ni. Hi. Hi nga ke. Hello, chake la me. Moikhan etia bahar te jabole ase, jungle te, etu karne etia yate bhat thik khai loina jabo. Yate la etia moikhan bhat khabole ase, etu yate sob thaka toh maiki laga ghor manu khan he ase, tai laga didi, tai laga kowe, aro etu tai didi la kowe la bacha khan na, aro bishi ase hoile bi etia sob jama kura nai, hoile bi moikhan etia he yate olop jama kurina ase, bosti te thakile bi khushi pai na thake. Isor la morom para na, etu moikhan sob yate eman bhal ki toh nai hoile bi eman Isor la morom para yate murgi mangso aro ki khan sob thik thak banai na ase, etu logote moikhan khabole ase. Etu kha bishi aro log kuribo, hoile bi yate sob bishi bhal aro khushi ekta na, ena thakile aro mili kena kha laga na, etu yate ase. Sai kuri. To bhat khai kena log kuribo de, kha la toh na dikhabo de. So, bye bye. Ki? Aro bi? Mai, mai, mai. Edi na ase. Aro ephane bishi manu ase de, ekta kuri na. Moi bi dikhise bare. Side side te hala kura tu ase. To thik ase, bhat chat khai kena aro alak te log kuribo, bye bye. Bhat khai lobo de. At, hello. Hi koi? Ek bar etu. Tate rusi ase ola. Yang sa, yang sa le. Sa ho yang ho. Achiba ni sa ha bong achiba sa. Kote jai ase ro? Jabi. Kun? Jabi. Moi? Jo, jo, aste aste jabi to. Ki ase etu? Ini jabi na. Hey! Phande ao. Man phan bu. Iga an ban de. Man phan bu le. Ya ma sar de ya ma min de. Ayo, dia bung bu, ara long tang. Nga Koi ase, bacha tare jaile to muribole ase. Ekdum moza ase na? Moi to. Eh, kele la. Thing de duri wa. Tahan toh hodai na kheli thaka para eku bhoi nai sabi toh, eman chutu bacha bi, moikhan toh sai kena bhoi lagi ase, aro rusi bi eman tan kua, sabole eman chutu na. Eh, asap nangka, etia tui, tui. Phan pu la lam. Rusi toh bishi tan dikhi ase. Pathor te sawole aha manu khan toh pura tate rest kurina etya cha kha ase. Phika cha. Chui sabi.